Subscribe khadi o channel no te bell icon no click khayo all select nadi tanga inke buskani video ni daily notification manna bagai busuk se salong khana kabui mang tong mani bono pogui thangnani hanai bufurni simi sai phaikana boibe kok sake bo bukko bar bar bini bomung se na jago बेला चेस्ता खायो बोनो पगडानी तेबो बेसी मिस खायो बिनी कौरक न मुतु माओ आं बिनी नम्बर ऑफ थुं दिले खाइबेखा इंस्टा फेसबुक व्हाट्सएप रगो थुं जागो ब्लॉग बो खाइरिखा हाइपनो आं काहाम टंगनानि चाइदो गैसे मालिया तांगे हाइके अंखना angte bini sara tong simalia tabuk samno saoi buji renai ani bisingni feelings te emotion rokno tongi maya phone be kok saoi kap bini thani mabu sani nekha hamjungmani bikha bo sani nekha pia gini haike khali kari kahani sajaku wansugui mung salama malia Baik ke bono te waisha phiro goi to bonani bini buskango thangai khunjurumui yathe yakurumui bono ani gano phiro goi to bonani na bobe hakchalo thangai ang mungsa saoi thuinani amutui jala jontrona rogano deli turuk kobor khairu bono muito klaimang Kemaruano kebo ani bisingni bono muito klema rokno telang thangi mangkai telang thangrati please ang freedom ongi tongna ni mujugo cham nongmung chagi malia tabule horni muktre busse malia te koi din amuti hai ke tongkhe sakni lama busse chorogi thangane bono bukha kaoi muito klaimang angte kobor haike tongnani muchuklia ang bono pognani nayo bini kam hamya joto bebagno ag pognani nayo bobe agi jora rogo tongoi phailama tebo kam hamya salaima joto bebagno ang tabung pognani nayo kaito ni dhania kaisa sanu please ano bini o mutu khlaimang bisino okhorik to bu pai tip kaito saimaya ang buskang tam khlaiwana te ang tam ungano phiang bono pognani nangu asukno